Parende Mahita Syambuka Ende nomor 216 ayat syada ayat 2. Tagion hamuma patik ni debata di bagasan mingguta sadarion natar surat sian patik parjolo saat patik paupaton patik parjolo audo jahoba di Batam nina di Batata dang jadi marakup au bahenonmu di Batam patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu
manangha di benua Gijang dut di benua Tongaon rodo di bagasan aek na diturun ni tano yanggo tunggabe si sombaon manang si oloan patik patoluhon dang jadi dohonun korna di bata yanggo soture dalanna ayona huhumna dosogot akka marsinayang di kawarna patik papaton ingot hamuma badayon hari minggui dinanom ari maulah hamu siulanomu alai anggo ari papitoni ari paradian di Jahoba di Batam doi dang jadi mangula anggo disadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi dipinahanmu rodi diisi ni hutani halak pe nang mangaibati hutam adi nonomari di topa debata langit dot tanoon dot laut dot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu de Batam Jahoba di ari pardianai jala di parbadai ima satna atong rap mangido gogo mahita tu de bata mangulon patik nai ale de bata sapar gogoi mahami mangulon na hombar tu patikmi amin. Tatopop madosata nado udangi martangyang mahita ale amanami jala debata nami di Bonua Gijang pargogo na sautodosan pardenggan basa doho jalaro disaleling-leling nado asini roham sai parmuati ma roham dihajauton nami jala saya unang be ingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopotto jala jot-jot do sungguli hami rimasmu marite siam pangaloson nami dihatam ale Tuhan Jahoba saya unang pa ingot-ingot pangaloson nami unang alang asini roham saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuan nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin tabegema baga-baga taringot tuasesion di dosa adong dohita sit Tuhan ni malim nasongoni
Nahodul di siamu ni bangsa ni hatongan di Bonua Gijang. Di bahani tarbahan ibana do pangulahon ro di ujungna akan asandok ro tu debata mari tehite ibana. Nama ngolu do ibana totong asa di tangan nasida. Asa ngapon mandi debata na di Gijang. Amin. Tabegema hata ni debata turpuk epistel di minggu sadarion. Ima tasurat ni Filipi 3 ayat 17 sahat tu ayat 21. Tajama magoti soring. Si pangrangeon do nahini hirim. Krap sitiru au mahamu ale akadongan. Jala pamanat hamuma ake napar parange songon hami situruan muna. Ai songon naung jot-jot hudok tuhamu jala anggon waing mardongan ilu do hudok torot do marpangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamagawan tu ujung nasida butuhan nasida do di pardebata sailahonon nana diasa ngapon akka ditanon di parrohahon. Ai di Bonua Gijang do sabulota sian ido tapai maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Pahubonna do dagikta nalayaon gabe doson daging na nasangapi hombar tu hagogoan nai aita partuduk sa do salut tu ibana imasatna martoa do akan atu magion hatane debata jala umpepsa. Amin. Say
ta tidak ko maha porsatai songon na tidak kon didongatta saporsean di sandok portibion rap mahita mandok ao porsea di debata Jehovah ido ama pargogonas dodosan atu mapalangit do tano ao porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iman natinibuon si Maria nagabegabian stondi porbadia andorong sabubuan ido tuhatano tumade bernit namate tarpajon do ibana di bawah panasilang natuat tubano toru mahumu alak mangulu namate apor saya ditondi porbadia jala adong sadahurian nabadia amin tabege matiting saminggon di huriatta Dikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Reminiscere tanggal 10 Maret 2022. Topik Minggu Marguru Tulomoni Rohani Debata. Naparjulu ibadah khusus. Ibadah khusus naing dipatupa di hari Minggu tanggal 20 Maret 2022 di Permingguan pukul 10 WIB. Sermon tu pelayan ibadah khusus naing dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 WIB. Pinangido tu sude pelayan tim ibadah khusus asaro madohoti sermoni. Napaduahon panitia pesta gotilon. Dung sidung tiktingon begeut taro sosialisasi manang panorangion sian panitia pesta gotilon. Rapot panitia pesta gotilon naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2022 pukul 12 WIB duk sidung permingguon maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude panitia asaro madohoti rapoti tiktingomma nagabi udangan. Napatuluhun pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 ima wilayah 5. Asaret tamaro tu gereja jala pinangido ma asa sudehi taruas mengihuton pertanyaan ini di bagas tabe secara live streaming. Jadwal pertanyaan wilayah Boima tajaha ditikting naungarong di hitabe. Napaupaton periodisasi seksi. A. Jadwal periodisasi seksi-seksi naparjulu lansia hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 pukul 10 WIB. Napaduahon Paropuan hari Kamis tanggal 24 Maret tahun 2022 pukul 10 WIB. Ama Minggu tanggal 27 Maret 2022 pukul 10.02 WIB. Napaupaton remaja dohot naposo bulung hari Sabtu tanggal 26 Maret 2022 melalui Zoom. B. Bagi anggota dewan yang mau turun jabatan menjadi pengurus seksi agar membuat surat pengunduran diri selambat-lambatnya tanggal 16 Maret 2022. C. Rencana pelantikan seksi-seksi periode 2022-2024
naeng di Patupa di hari Minggu tanggal 3 April 2022 di permingguan pukul 10 WIB. D. Untuk seksi yang harus melalui penetapan rapat perhalado agar dewan yang bersangkutan memberikan nama-nama yang dijaring untuk diseleksi dan ditetapkan rapat majelis. Tatangnya koma asaringkan merdalan periodisasi seksi-seksi I. Napalimahon siasat gereja manang RPP HKBP. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2022 hona ruhut parmahanion dohot pamicango do si Istantini Sumitro Buru Simamora namaringanan di Jalan Ketapang Gang Kenanga RT 07 RW 01 nomor 24 wilayah 10 Alamar Bagas so pangatoyon ni Huria. Napaonopon Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Acara puncak parheon sekolah minggu naeng di Patupama di hari Minggu tanggal 10 Maret tahun 2022. Pukul 10 WIB, satu pukul 10.05 WIB. Kegiatan pengumuman pemenang lomba, penampilan pemenang lomba, kuis, tortor guru sekolah minggu, diikuti anak sekolah minggu, perayaan puncak parheheon. Tatangnya koma asamardalan doho dengan acara puncak parheheo sekolah minggu. Napapituhon dak danak nasorang. Di bahasa-bahasa hotuhataro saya dak danak bawa na di hari Rabu tanggal 10 Februari tahun 2022 di keluarga Hardi Putra Sinaga Inata Indriana alamat Jalan Debaksari RT 010 Sada RW 005 Tanjung Barat wilayah Sada hipasdo dak danaki songoni nang natorasna na pawaluhon ruas namoding na di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 nunga jumolo moding amata James Butar-Butar sarjana pendidikan umur 50 tahun na hinabaluhon ni Inata Nurlaili Borugultum sarjana pendidikan alamat Jalan Poltangan nomor 33 RT 00 Sia RW 005 wilayah Sada. Tatangnya kema asa tumibu tarapul keluarga namarsi tahun ini. Na pasiahon ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sudi perhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sudi ruas ni Huriata. Goar-goar ruas nomor ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siang tanggal 10 Maret 2022 satu tanggal 10 Maret 2022 Boima tajaha di Warta Jemaat Narong di Hitabi. Hatani debata di nama ulang tahun ima ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 90 ayat 12. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni Huriata boima tajaha di tikting naung di paradi Huriata. Songonima tikting dihita di Bagasan Mingguon. Pinasahat ma tu name wakili panitia pesta gotilon laho pasahaton sosialisasi. Ngolate. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang kami hormati Amang Pendeta Matiar Sitorus MTH, yang kami hormati Amang Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM, yang kami hormati Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, yang kami kasihi teman-teman kami Naposo Bulung, adik-adik kami remaja HKBP Pasar Minggu, dan seluruh jemaat yang hadir pada saat ini
maupun yang mengikuti ibadah secara online. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan rahmat-Nya. Kita masih diberikan kesehatan sehingga kita bisa beribadah pada minggu hari ini. Atas nama panitia, kami mengucapkan terima kasih kepada Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado, seluruh ruas yang telah mempercayakan kami panitia untuk melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2022 ini. Adapun Pesta Gotilon 2022 ini mengusung tema mengucap syukurlah dalam segala hal, diambil dari 1 Tesalonika 5 ayat 18 dengan subtema Pesta Gotilon 2022 merupakan anugerah dan wujud pengucapan syukur atas berkat dan penyertaan Tuhan bagi seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, khususnya di tengah pandemi ini. Dalam Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu ini terdapat beberapa rangkaian kegiatan pengumpulan dana. Pertama, amplop ucapan syukur dimulai pada hari ini tanggal 13 Maret, baik di ibadah pagi, siang, dan sore, sampai puncak Pesta Gotilon tanggal 26 Juni 2022. Amplop ucapan syukur Amang Inang bisa dilihat di Warta Jemaat pada hari ini. Amang Inang dapat memberikan persembahannya melalui amplop yang telah disediakan dan dikumpulkan di depan gereja di kotak yang telah disediakan oleh panitia. Yang kedua, silua wilayah berupa uang tunai, makanan, buah dan barang dari wilayah 1 sampai 17. Yang ketiga, silua kategorial punguan kur berupa uang tunai dan silua barang. Lalu yang keempat, lelang panitia berupa pin emas, lelang barang, makanan dan buah, lagu dan tortor. Kelima, penjualan kupon berhadiah dengan hadiah utama 1 unit sepeda motor Honda yang merupakan donasi dari anggota jemaat kita wilayah 16, serta 11 hadiah menarik lainnya yang juga merupakan hasil donasi dari ruas kita, sebagaimana tercantum pada Warta Jemaat kita pada hari ini. Adapun untuk kupon dapat dipesan melalui Sintua wilayah atau bisa didapatkan di meja panitia di depan gereja setelah selesai ibadah mingguan. Untuk kupon tersebut dapat dibeli di harga Rp25.000. Setiap persembahan yang diberikan jemaat, baik melalui amplop ucapan syukur yang telah disediakan di gereja ataupun yang diberikan kepada Sintua wilayah ataupun kategorial, kesemuanya tersebut akan kami umumkan melalui Warta Jemaat Minggu, sehingga tak ada satupun yang terluput dari peran serta jemaat dalam rangka Pesta Gotilon ini. Adapun puncak acara Pesta Gotilon tersebut akan diselenggarakan pada tanggal 26 Juni 2022 dengan pelayanan ibadah minggu hanya 1 kali, dan kemudian dilanjutkan dengan acara pesta seperti makan bersama, lelang barang dan semacamnya, tortor dan lainnya. Sebagaimana kita ketahui bahwa makna dari Pesta Gotilon adalah pesta panen, di mana persembahan atau silua kita diberikan sebagai wujud ekspresi rasa bersyukur kita kepada Tuhan atas berkat dan kasih-Nya yang berlimpah yang telah diberikan kepada kita semua, bahwa Allah sudah terlebih dahulu memberikan kasih-Nya kepada kita. Di tengah pandemi COVID-19 ini memang menjadi tahun-tahun yang berat bagi kita semua, namun kami percaya bahwa kita akan dimampukan untuk melaksanakan Pesta Gotilon 2022 ini dengan baik apabila kita semua ruas bersatu dalam melakukannya. Untuk itu, di dalam kesempatan ini kami mengajak Amang Inang, teman-teman kami Naposo Bulung, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu untuk dapat bersama-sama berpartisipasi dalam kegiatan ini, dan kiranya bantuan yang diberikan dapat dipergunakan untuk meningkatkan pelayanan bagi setiap kategorial seksi-seksi yang ada di gereja ini. Dalam tahun kesatian ini, marilah kita semua sehati, sepikir dalam melaksanakan pelayanan lewat acara Gotilon 2022 ini. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan kita semua kesehatan di tengah pandemi ini, agar kita dapat menjalankan semua rangkaian program Gotilon 2022 dengan penuh sukacita dan hanya demi kemuliaan-Nya. Horas.
sambil mengumpulkan persembahan kantong pertama dan kantong kedua, suan songoni ruas namang yutun live streaming, boima transfer melalui rekening BRI Manang Mandiri, Manang QR BRI atas nama HKBP Pasar Minggu, marende mahita siang buku ende nomor 600 siasada ayat sada do soturusna. Paudukma pikirata martangi yang maida.
Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan guar ni Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam sehat ma. Amang dot inang horas. Suaksoni manang ruas ni huria. Nama dohoti secara live streaming. Parhorasum manang nasida baik di dalan. Songoninang di bagas nasida sendiri. Taparade ma pikirata. Tapauduk ma rohata lau majalo hatani debata. Sian sada Musa saplima. Ayat sada 1 ayat onom. Songonom ma hatana. Dung salpo akka jamita odeng. Roma hatani Jehovah tu si Abram. Mar hite alatan ninnama. Unang homa biar ale Abram. Audo lobu-lobum. Upam masai belga. Alai ninna si Abram ma. Oi ale Tuhan Jehovah. Male honom mudiau. Saina punu doau. Si Eliezer nasian Damaskus nama sitean bagasu. Akup ni ninna si Abram di dangadong pinoparhu di lioko. Jala ida anak na sorang di bagasan jabuku nama siteanau. Bungi Roma hatani Jehovah mandok tu ibana. Dang ibana manian ho naruar sian butuham. Ibana maniakko. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tu balian jalaninna. Wa tailihon ma dopak langiti. Jala bilang akka bitang. Molo ha bilang ako akai. Dungi didok muse tu ibana songonima pinoparmu sugut. Ayat napar pudi. Jadi porsea mas si Abram di Jehovah. Gabe hati koranna doi. Dietong Jehovah. Ido sakni turpuki. Dihamuna kadonga sa porseaon. Di bagasan gorni tuata Yesus Kristus. Dang nasa hali manang 2 hali be tabigi barita taringot tu haporseaon na tugu taringot na poso ni debata na marguar si Abram iman waeng turpuk jamita taon mabiar si Abram di parnguluonon aladang adong di bana ianakon bingung ibana alai di tonga-tonga ni kebingungan nai roh Tuhani dipakulingi Tuhani mana marhite alatan unang mabiar ho Abram audo lubu-lubum perisaim audo Tuhan nama narihoko nama ngaleon narikot diho alanima amang inang unang tapangasahon pikirata unang hita mabiar alai marpos ni roha mahita tu Tuhani
ai di sarihon debatado akkana marpos ni roha tu ibana salayate di sarihon debatado akkana marpos ni roha tu Tuhani akkana mangasahon guar ni Tuhani di sarihon ditatap debata parjolo do debata maboto ahana rikok dihita sian hita sendiri maboto ahana peting di yau dihita alana debata maha tahu amin maha tahu jadi unak kita holsoan unang hita mabiar alai ana taula martangiang marpos ni rohana belga marpos ni rohana tutu hola tu Tuhani. Tolong multimedia tampilkan poda tolu ayat 5 tabereng ma amanginang poda tolu ayat 5 marhaposa tu Jehovah mahosyan nasa jalaunak ko marpangusadea tu pikiranmu sendiri. Si Abraham sangai bana marpangosad dia tu pikiran na si Eliezer na si Damaskusi nama mga rajayaw ay dangadong diloko dia udah danak ripek kupe jolmak kupe ngamarumur alai di papos debata rohani si Abram. Hidupan na arong nakin ayat na parpudi ima ayat onomi. Jadi porsema si Abram di Jehovah gabe hati koran na doi dietong. Iparok kamu nak kijamidai emang inang. Gabe hati koran na doi dietong Jehovah. Holani pauduk pikiran nai tutuhan ima dia tong Jehovah hati goranna dibenarkan inna apostel Paulus jadi tapauduk pikirat tai tutuhata unak pikirat tai tapangasahon berek kamu nak kingani poda tulu ayat 5 marhaposat tu Jehovah mahosian nasaroham jala unak komar pangosadean dang nayorai ta marpikir iko marpikir doh itaon alai dang boy ta marpangusad dia tu pikiran ay ko marpikir rojol mana mangulu alai dang boy marpangusad dia tu pikiran alai ko marpangusad dean tu hagugun ni debata amin marpangusad dia tu hagugun ni debata do na pargugu na suatu tudusan engko jolma lewat do teng hola ro asa murat subuh be berdelan begak hola ro diabetes hola naik kolesterol ngasem poyongan ala yang go Tuhani hot ro di saleleng na pantas si pangasahonon. Didok gomuse tolong multimedia Yesaya 55 ayat 8. Dan pikiran ni jolma pikiran ni debata. Marasing go pikiran ni debata tu pikiran ni jolma tabereng maning. Ai dada pikirakku pikiranmu nai jala dada dalam muna delaku. Tabereng man. Tutua salam tabba do hapor syota ban nabi nai songnon alana idokod do rom 10 itu dengan melihat dengan mendengar iman bertambah dengan melihat dengan mendengar iman bertambah Roma 10:17 Jalanima manginang marguru tulo moni rohani de batama hita unang marguru tu pikirata unang hita mabiar di perngulunon
di sarihot de batado hita. Unang mabiar hita taringot tu masa depatta. Alai tapasama pangiduatai tu de bata. Idokodo Filipi opat ay onom ate. Filipi opat ay onom. Unang holsok kamu agi aha. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Filipi 4 ayat 6. Unang holsok kamu agi aha. Alai paboto kamu nama saluhut pangidua muna tu debata marhide-hide tangiang do ililik dengan mengucap syukur. Dia mau kadonga sapor seon debata marhide Tuhan Yesus Kristus ido lebu-lebutta ido perisai di hita dang tarsirang akana porseai siat debata di sada desa adong ma gereja sederhana ringgas marminggu ruas alai tiba-tiba di sada minggu Roma halak negugu pareman orang yang ditakuti di desa itu Peter jongjong di Langkatanon kira 10 menit naik mana yang marminggu Peter jongjong di son marhuamu marminggu ina nakidak tarsirang akan apresiasi debata itu teh marhuang marminggu sonna dang arong lapatan ni martuhan inna akan asoporsea tu Tuhani pareman siga jangobu sigudang tato bereng ma covid 10 siang ngagodang col mana matean dang arok tohoina namar debata hot Tuhani bereng ma marporang koneng Rusia dohot Ukraina na molo tohoro bahasa pasobon neng dang arong lapatan ni namar minggunna alai terjong-jong ma sada ina-ina na mabelu naung marumur 80 alai sehat dope hu ma di alang jeruk husukum ajoho amangin na jeruk na hualangon manis do manang asom daku botoy manis manang asomin na jaladang urusakui horoma botoy manis manang na asom nah soni mahami na marminggonin na hami do na maboto buata buni namar Tuhan manis do manang asom ngahilala hami salilengon manis ningolu namar Tuhan buasa oramu hami marminggu di sodina Peter marbotar buhini amat paremani si belga adorai Peter marbotar langsung imana S2 stres dohot setruk utung dan langsung S2 stres setruk stop sangat dobe irawat 3 tahun pulih dungi bertobat jadi tabuka jolo tongko ayati mangalusia teh jamitan dari minggu don Rom 10 ayat 10 sada tolong multimedia dang si bailaon akan aporsea di ibana itu teh taberang maning
Molon rak majid tamat jahat. Tolu dua ya. Lahu do nakin na mangasahon gugui na soporsiai hok do punguan ni na porsiai ala na hatani Tuhani do daksi pailaon na sana porsia di bana hok do na sida disi molo pala berhasil lo parjahati nakit dang labinoto bete berarti dang pada ridahono be rom 10 ayat 10 sado nari minggu itu pion ate jamite nari minggu itu pion sutok peterluba muna alanima di hita saluna tonggo nanaing merdu nakitu na tarengoti ulau 5 pe tolong ditampilkan dulu ulau 5 double sia ikon uluan do hita di debata asa di jolma tapi reng ning ikon umbiarad do hita tu debata asa tu jolma nakpe boha gurang ita tona boha belgani dia dekori adorana tetap do ikon ingotota ulaun 5 ayat 20 sia taja hajo manginang rapi tak ngajelasa teh takas doa manginang ido gawe maila do nakingan na mangasahon gugui naso marhaposa tutuhani jala langsung gue mana mendapat gelar S3 nakin S2 aledang nasian UI te molosian UI maniat pinahado te alayosian stres do te jadi memang taingon kingani daksi pailaon akan aporsia di Tuhani dihamuna kadonga saporseon na parpudi nanaeng siberengota sian jamita taon mari kita marpos ni roha tutuhani tasakotton ngulut taon tu debata unang tabangasahon pikirat tai lau mangalului jabatatta karejutta akana rekod tungulu siganopare unang ingot haporseon ni si Abram haporseon ni si Abram managabe sulu di hita nagabe panduan asa marsihohot hita mangasahot Tuhani hami nga walami hami kita harus bersaksi dakolan harus mati bersaksi teh HKIP guru menyaksikan pabenan itu jadi saya bukan hanya mengatakan ini moloholan mengatakan ini do meniru-niru siana ade YouTube teh macontek jamitani YouTube be tapi saya pun sudah mengalami ini bohado namar haposa tu Tuhan bohado namar haposa tu colma namar haposa tu colma gabe kecewa do amanginang namar haposa tu Tuhan odo na gabe sonak ribu-ribuan tahun 10 pitu 10 lalu Padita mami di pedalaman Riau proyek Torganda membuka perkebunan jalan pun masih tangarung jalan aspal jangankan aspal marbuta gusudo do abu marsai medak denakon di mana teh roda mar minggu mohop biasa mah mohop umur 1 tahun terlalu miba mangalapi mantri gua tahu mantri
mantri, dong dokter, mantri, daunnya 20 kilo, ibe dang na aspal, jalan do dia dong kikorning, proyek, merbutak jalan merebu, saat ibe 7.000 ni mantrion, dang isi, lao, tutuba, meruleon, arok serenai, bidan desa, tong dang isi, pipi meiba 40 kilo, tole maningon, mangasau tangyang mak, martangyang mak, lem liling, mako ma mohopi, saya beli mau saya bayar nak ka, hadir goreng, bulung-bulung, do aek ibe molo ipasu-pasu tua gabi ube do te, bulung-bulung ibe molo ipasu-pasu tua gabi melum, habisian pedalaman, Pidamami itu kota besar, Medan ayahanda, mohop, dang ningok bena martangyangon, terlau meiba mengelului dokter spesialis anak ikorokona manginang, dokter spesialis anak, pas hari Minggu na, mohon, sudah tutup, bah, hari Minggu rapi sonari, patut do, tutup, ujungnya sadar meba musek, nazolo tikidi pedalamak kita, dakya kita mengelului dokter spesialis, martangyang mamuse, melum, puji Tuhan nga, anak burung, nga karejo, nga dewasa, jadi nenok na daksi pailaon akan namar hapor seao Tuhaning, ido angko hanate, unok ngate, Tuhan tidak pernah mempermalukan, Tuhan tidak pernah mengecewakan. Atau innaung ni aduna lilingin na ak pinay mana. Dihamuna akka dongan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Molo tabereng muse na parpudi sehali sian turpuk jami taon iman nakingani hapor seaon ni si Abrahamido dietong Tuhani gabi hati koranna. Jadi molo husuku kita sonare manginang. Omajo husukun. Buado nuaing hapor seamuna na di tongon-tongon amanginang. Buado naing hapor seamuna jagodo manang na redup-redup bo. Sona si buahmu. Jagodo hapor seamuna noeng manang na redup-redup bo. Jagodo puji Tuhan. Ikut itu teh. Ikut jagodo. Apalagi menghadapi nama son. Nah budari melayat kami tu RSPAD ruas isapiku dokter nggak mulai reda kopi ti hateniku ibadah mangin berarti nggak menyerah kopi ti dangarok tolapin na angko jotong ulana irok do angko madokon baik melalui WhatsApp manusia punah punah inna manusia angko sangat madokoni punah bayanon niya hao dia korang COVID ternyata 5% pun tidak ada. Jadi alani tabi nama ha porseaon sealinai amin
tabina maha porsiaw ay soalan igugu na mangulun igugu pe mulodang mangasi Tuhan ni tonggo te saya igugu dang mangasi Tuhan ni songon apa masuk kotu purona matobugo dakterida ujungnya rokoma PHP geding pergi pagi pulang petang pencarian pas-pasan pepi geding lima aliangona riba dak pola sampai pergi pagi pulang petang bayi pasu-pasu Tuhan ni ba bui mak cukup makan bui mak kada dana pe mangului ai holas mangului dak dana buado susah do pikiran susah do kum mangului do ipe berkat Tuhan dotongi siat Tuhan deh amanginang jadi omma hatan di bata na tabigi di mingguon songon gorni minggu taidote marguru tu lomoni rohani debata unang marguru tu ambisita salai unang marguru tu ambisita alaikum marguru tu lomoni rohani Tuhani dangalani gugu tidak seorang pun dari antara kita yang bisa memprediksi hidupnya jangankan sampai bulan Mei sampai hari Kamis pun tidak bisa kita jamin tohoro amanginang toh mana bisa kita prediksi alai adong do kon adong do di kita keyakinan yang besar pos ni rohana belga songot siap rahamon na patu pau ni debatado yang terbaik di ngulut tahun bagurak kunon ayat itu di surat ni pesalme dete Jehovah do ibana na dengan di rohana ma dibaen surat ni pesalme Jehovah do ibana na dengan di rohana ma dibaen tu hitaon karena kita tidak bisa memprediksi apa yang akan terjadi alani marpos ni roha kita terus gudanggo nagabe bertobat ale gudanggo tong nagabe menjadi-jadi dia ka hajahaton gotong na bertobat ala niakka na masaona te ale adong gotong gabe menjadi-jadi ba rohama pinar mahana te sona tarokin akingani negara tetangga deh sama-sama Vladimir ro sada Vladimir Putin sada Vladimir Zelensky te berarti narohaku per desa-desa sada bapa ro dua oman naroha te ale dang boidos rohana te dang boidos rohana sama-sama Vladimir ro Vladimir on do Vladimir A do Vladimir B presidennya teng aledang buidos rohana alania dang mangului antusias ambisi ujungnya ana masa hasusan 3.000 nama teh tentara 3.000 HP songon di tahun mulu nazulu ikukawi sedo hauma pigarate sabui masuk tua di warning tu tentara nih
Habenga meribui na mate, sedia habis. Hebengnya mau nggak saboi mana? Tentara habekon mate poso, mate di perporangan. Alai pos merata tu di bata. So ni do ya dok seda perporangan. Otaring otu pos ni roda tu ngate. Pangurupion itu kan tepat pada waktunya. Di Bayon tercerai masian pasukan. Buah mana maha? Tercerai memana? Masuk memana tu ada gua. Ikejar musuh, ibu tu mana masuk tu gua, ale rada-rada kurang jelas. Buah mah, borong-borong yang putar-putari. Alai bereng musuh mah, adong sarang lebe-lebe. Habe ngasanga holsoan tentara na tercerai berayon siap pasukan na. Tuhan. Nah ubangido dang sarang lebe-lebe alai batu nebel gado la menutup guaon. Bayama ya Tuhan. Batu nebel gado menutup guaon as orang masuk kalaki menyerang au. Alai dalan itu hadang melalui batu nebel ga sarang lebe-lebe. Ibereng musuh matong. Dang mungkin di mana tuh son? Ayah onggo so sarang lebe-lebe. Dang mungkin di mana? Ujungnya mula ma pasukan naneng membina sahun ibana martangiang memana Tuhan. Ini mana matong? Tong majamitan nari minggu itu. Roma 10 ayat 13. Molot tabuka majolo. Unas seholan multimedia te. Tabuka majolo manginang. Roma 10 ayat 10. Ay malua do ganup. Ah imate. Ingot tamu do pepe tu ni mak. Rom 10 tulu. Jamitan dari minggu do tonge. Ay malua do ganup naman jo guarni. Jari molo targogot tita. Tayengo mama jo guarni Tuhan ini. Unang taju guarni inung. Inungin na. Tolong awinungin na. Dia bui manolong inga 10 tahun nang jumulo moding. 10 tahun nang jumulo moding dang boy. Alay molo Tuhan, Tuhan tolong. Oke, ina Tuhan, saya ciptakan sarang lebe-lebe yang besar. Itu tengok sarang lebe-lebe. Padahal dia berpikir batu yang besar lah Tuhan, biar musuh tidak bisa masuk. Tapi cara Tuhan gimana kini? Ngata anak ini dengan tampilon multimedia. Jadi saya 55 IP nakin. Terlupa doamu. Jadi saya 55 ayat walu. Dada pikiranmu, dada dalammu, dalaku. Jadi na terakhir tadi pasu-pasu Tuhan meta saluhna sonima pesta gotilon tangiang mas tangiangan saling mendukung naing mana pesta gotilonon untuk meninggikan salib Kristus, untuk meninggikan salib Kristus dang naing tu gawe hagijangon dang naing gawe tu habuyon alai semata-mata untuk meninggikan salib Kristus. Nah so tinggi do be salib ni Kristusi tinggi do. Ale molo lam saya tapi tinggi salib ni Kristusi hita rotong nagabe tarpasu-pasu di ngulut ton. Alani tabuan masalu nai do parhion ni sekolah minggu do nate. Paran sekolah minggu son jab sada tabuan masudi nai di bagasa tangyakta asa saya tu hatta ma na patuluson hapor syautai asalam tarida amen martang yang maita di harianot Tuhan
di hamulate rohanami hatam naung hutang yok kami sai martadda ma hatamot Tuhan di haporsion nami genup marsada-sada dina maddalani ari-ari ningulu nami asalam taruli hame asi-asi nasiakoi Tuhan pasu-pasu sude ruas ni huriam gohi nasida dohot lah sini roha nasiakoi tabba-tabbai tabor-tabori hapor seaon ni akka ruas ni huriami asa pulin jala tugu maddalani perdalanan ningulu nami be di portivi nasubui hu prediksi hami Tuhan alai marpos ni roha do hami holat tuho sabing parheheon ni sikolamingon na Tuhan paso-paso maka danak gabe sioloi ajar sioloi poda danak na memiliki masa depan taat kepada orang tua setia kepada Kristus namar mudu-mudu ngulu nami alani paso-paso mano songoni ma Tuhan nang pesta gotilo pe Tuhan naeng ma pesta gotilo ni meninggikan nama Tuhan dang na naik patibon hami jolma angko hami kulamar me ma Tuhan halayang ko holam belga songon na di tona hommu di Johannes tulu angko hami lamar me ma Tuhan halay molho kulam belga ma di ngulu namion homa nanang di patari daw kami alani pasu-pasu ma akka hatam naung hu bigi-bigi hami naung hu tangi-tangi hami naung hu bereng kami asa gabe pagomoson haporson nami soksoni Tuhan akka anakon ni huriam nanaing karejo marsugut nanaing marsikola leon dinasida bisuk asa denggas sudiak ka parsikola ni danak denggas sudiak ka parkarejo ni danak soni manang akan atoras pe na manguduti akka karejo na sidabe dia ka karejo na maragami paso-paso Tuhan asa totong na sida goklas ni roha di ngulu non alani padaw hami sana kaparsahiton na topu padaw siya kami Tuhan asa totok kami mangasahon guarmi Tuhan di ngulu namion paso-paso mahami saluna nang pamareta nami pe Tuhan na totong marholong ni roha Tuhami parbisuki mana sida pargugui laho majaga sude bangsoon dari Sabang sampai Merauke asa selalu damai unang adong akka persoalan unang adong akka perporangan unang adong akka perbedaan asa sonak sore ribuan sude akka rakyat dinama ngalului ngulu-ngulu di negara namion di bagasan Kristus Yesus asim orang Tuhan jalo matang yang nami Tuhan amin. Ta puji ma Tuhata marede meta hu mata pasa peliata Di
tangiang maita pasato pelata tu debata ali debata manami na di bano gijang hodo haron ni saluhut sileo nadenggan do nasa ulibasa na malutus upasa taima sian na dilom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolom paso-paso may jalaramoti asa hupar siya kami pilihanon pati bulon harajamu di tengah-tengah huriam doh di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami gurang ni silelami tuhami asalam girgir hami madok maulihat tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di benua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malam menerham di benua tengah songan na di benua gijang, leo matuhami saderion hango luas siapari, sesama dosa nami songo panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togitu pangujunan, palu mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todimu nabi amin.